paikha tapthano go thangai tongo mia night duty tongmani engke hopungma tongkha hospital engke tabuk thangai tongo no sok paikha buka tam nai tong sana mama ro to songkana songkak nai thidi khani tu ku ji phan ma chalani ba thagai ko movie time my dog saya koi paikha engke tabuk kisa movie night den bagai asolai ja so bye so welcome back to my channel ani channel no no lam shogo bahai tong bai no ro kha khayo ka hamno tong na nei ke friend song no ro ani channel no chora deke kulan shimi paitha chora nai tong di tai ana please subscribe like share the comment khai di uma tarom di sabrom sa nang tarom di bor chora habi bai han hai chang scooty sulai ka gari sulai ka bini gari muski ganang nei nei ma homang no leng lai sukatini belai kana kosong kha khami khale rest free hai tini bisa pano sharik bufro ngi thangka saishu malia ke shargo kisa charaino porna chumokha engke bopori tongo strapsa porikha tabo gani han hai duty thangano se samoy tongkha ani time security engke ang phat tamukhlaika phan tongmo sen khaina bagai berma sogorika phan to sogoi na kha mosen kaisa khaisi nai engke diboro a tu moni no a songoi nai chai ma ke bo chakha engke olo khai chakha nai hakan songoi kelangkha I don't like this. But I like this. Fat ke abaja sherka mung songani bagai tini bhai ke time lai thanga khaisi malia dino diboro samugo ma khai ke ba khaisi maruglia engke tabu mosla rogori dikhaina ba kya tabu kam bai songnai ang alu bai kisa songna hani tongmani tia alu ko sikri kha bangke kangrong kisa tongo abono nati khlaine ang songsinai kangrong bai tai tomato kisa rowana hekana tongo disinai ani muisumuya ko hai panang reading ma tongkha ani tep 10 minute sitong shu 10 minute gan ken sogina nango tobo ani hospital ga nangine ani asa problem anya abona ani kaisa plus point Yes. Kick lagi baba kaisa kaisa ke dep sa kick lagi Marah kan? Cameraman mari dah. sarap sa tong itik lagi do baba so angan duty o thang tongo gani chrai ban logi tongo bo dukano kisa thana po honai nai ani logi phayo ai khe mui bo box sajak bo thangai bondo khainai ang bono sajak tai 10 minute pore bondo khai di hini nai hor kisa kam khai kabe pheke so ani blog no ang tini oro no mathak snai ba absong no please ano subscribe hedi like share the comment tini ni bagai asong no hor kaham jotono